kad su sitni sati, sa mnom spava ko da sam u mati. Sa mnom spava ko da sam u mati. Govori mi od kakve sam majke, govori mi od kakve sam majke. Progoni me zbore za oblake, ležne kraja, dođem do dvara. Ležne kraja, dođem do dvara, do ponoći ja postelju grijem. Do ponoći ja postelju grijem, od ponoći dok je sunce lije. Nikad mi se naspavati nema, nikad mi se naspavati nema. Godine stalo mi se vrema, uz godine stalo mi se vrema. Kroz godine kako mada vene, kao u pjesmi hoću da spomenem. Hoću da spomenem, neka čuju se mlade djevojke, neka čuju se mlade djevojke, pa nek sebi izaberu momke. Ako nađu koji voli piti, ako nađu koji voli piti, cijeli život gorak će im biti. Bravo! Djevojka je ružu brala, pa je zaspala. Ti svako grizu. A zube da vidim. Otvori. A dobri su, kako nisu ni pokvareni, ha? Super, jednostavno ne vidim sa kim. Smijem ja s njim. Tomislav, dođi. Evo, čista čaša, ja ti obraj, ja sam sad vidio. Što si nabrala? Evo si ovo. Babo, kaj ti? Najprije ako sami ispijeli i onda ja bi napravio proročanstvo za budućnost, ja bi napravio, ali on je htio da se zove sunce se rađa. Sunce se rađa. Pa dobro, može jedan i drugo, pa sad. Pa dobro je tako. Ostavljenje vođake. Da čujemo sunce se rađa. Da, čujemo. Glasno i jasno. Jasno i jasno, da. To je za čančare. Ne za javnost.
Za javnost sve. Ovako. Da imao na poslovnom posla. Dobro je sad. Dobro, rekao smo se slušati. Evo, pjesma od posvećuje nama svima. Kome posvećuješ ti ovu pjesmu? Dođi. Pa mladinčima. Mladenci. Pa je spet budući mladenci. Da, polovni. Dobro. Svakog dana sunce nam se rađa, ispod njega svašta se događa. Ovo naše vrijeme nuklearno. Nekom zima, a nekom je stvarno. Čuj narode 20. vijeka, poslušajte što nas sviju čeka. Ako dođe 21. neće biti snaja ni svekrva. Tad se one neće ni svađati, jer brakova brzo će nestati. Izvori će mnogi presušiti, na mjesecu narod će živjeti. Drugi će živjeti. Da povješaj vam. Aha, ja sam na mjesecu drugi će živjeti. A kad dođe 23. a 2003. zavladit će bolest i nesreća. 2004. kad bude, mnoge žene zamrzit će ljude. A kad dođe 2005. tad će ljudi biti propast svijeta. To vam kaže tajanstvena žena, ne znam koja je ta, da će doći gora vremena. Neće biti ni ljudi, ni žena. To je opasno. Malo je proročanstvo je došlo. Onda će biti nešto Ja sam oplašio svi. Ono će iluzi Ja sam pitala, ja po njemu došli da može sada ili od prije, dok je sjedio i tamo. Ne ti dodala žedo sjeti, to je pišca, znaš prijatelj Ivo, pa mi zato nije ni krivo. Ovo je dobro. Ja, eto, on je to napisao, ja ne znam Prijatelj, hvala te. Super je. Šta je glavno ovdje? Uglavnom sam ja stigao žena i sve ju dobila. A zato ono je judo. Dame briga, ja imam svoj stvari. Ništa, ali mi došli smo čuli kako je pjeva. Ja, vidiš. Podaj bebinu, podaj bebinu. Ima jedna beba, ima. Ajde ono u drugoj bebi. Da ne pogledaj da pjeva, ja možem na svoj bilo. Ja govorim, zapjeva. Ja moja sekra debela, volim sile pola glasne. Jedi, i sad ako ćeš snimat, ja ću pričat. Ajde, Ja, ovo će biti original. Ovo sada ja. Nema prika Ivo ništa gore kad ti žena brani da popiješ ljuto piće s prijateljom u kafani. živio frišo. Dobro piće je rani, ali džaba je žena brani, ne daju na žene piti, sve se hoće nastaviti. A rakija šljiva je jaka, svaka carovi nastav braka. Govorim da te kući žena u galamu, pa ti suje sve rane prijatelji u kafani. Kući ženu ne galamu, ne pravi probleme u kafani, ne je rani, ne ga tamo žene. Kafansko je slatko piće, da to će pušteni. Kad ću ići u kafan, dok mi je bolja, je pomak puštenica od tebe je bolja. Kad god dođem u kafan, ne traži mi pare, jer mi daje džaba piće, će pare za cigare. Ej, su dobre, dobri. Slušaj ženo da ti kažem, što komšija viče, da ti kriješ ljuto piće za mladiće i sjeno za mladiće. Ja sam jutro sporeno i sjeno olazio. Pronašao sam ljuto piće što skriva za mladiće. Pronašao sam suvo meso i 2 kile kruva, da se tako ne vjerite naša kuća čuva. Ja sam znao da si takva netke ženila, ja bih cijeli život mladog želenici posvetio. Tako ja. Bravo, frišo.
nije bravo. Evo ova lučka gospođa veli da nije bravo. Nije bravo. Gospođa. Aj, nije bravo. Ne, Je bravo. Je bravo, nije bravo. Niti bravo, niti bravo. Niti bravo, niti bravo. Lučić jedno. Ništa bravo. Ne znam ja čaja olam. Kako je to ne? Daj mi čega da ne pokrpi. Ja. A opasna ta pjesma. Opet nešto na račun žena. Da. Opet je ovo karnerica. Nije ovo to žena, ovo je oko sjena. Oko rakije. Oko sjena i rakije, tako bilo. Ima i gori. Ima gori. Fina mi je ova. Evo moj Frišo, vidiš kako žensko ne da nikako na sebe. Vidiš, on se brani sam. Učemo je zabljela Ivo i ovoga nikada sam doživio. Znam pjesmu. Kad sam lijepo uredio stavljati, napusti kuću pa imanje. Napustio krave i volove, rodna polja, brda i dolove. Posla zove svoje viteze i sve brate Pavelića, Ante, borce naše ko stare ustaše da vrati ono što je naše. Muslimane ste s nama brani. Sve Hrvate, ajte u boj, brate, nije važno na kojoj ste strani, jer će dosta treba da se brani. Posla nam je cijela napadnuta od četnika rano maja luta. Katolici, ti ste u tuđini, vratite se svoju domovini, vratite se ravno Posavinu. Posavinu treba očistiti i svoj narod kuću povratiti. Posavina naša je bogata, pa zato ona i prodata. Prodata jer to nije muda i uzdo meter iz Slavonskog Broda. Jebote me roja. Jeste vidio. Juzo Meter, ona. Ja, on je Evo to. dobro strano. Ja, eto to. Ja, on je konsul. Znači, to je za mene, ja se nisam povratio to. Čekaj, ovo je Nisam se vratio na svoje Pa znam ja toga Juzo. Znam ga i ja. Tugo mojih dana, tugo moja izbjegličkih dana. Ova pjesma nije otpjevana, sad ćemo je zapjevati, brate, kako naše izbjeglice pate. Mnogi neće kući da se vrate. Svi su on bili demokrati, pobjegoše pušu ne uvati. Na izboru što su prvi bili, odmah su na leđa okrenuli. U tuđinu vidu traži kruva, neće biti ti granata gruva. Bolje ti je zadom pobjediti nego svoju kuću napustiti. Ko napusti kuću pa ih dolazi u povratku sve će imat manje. Omladina napusti oblišta, kad se vrate neće imat ništa. Bogo sine, sad koji čača ode do Odžaka do Dernice. Ode čača malo da proda, od Odžaka do Bosanskog Broda, od Dernice, a sve do Doboja Posavina. To je luda moja. Posavina od uvijek je naša, ostala je staništa. Sjedi. Vidiš, sve novog datuma. A vidiš ti. Ti da samo znaš. Ali ne znaš što si Svi pričaju da je zapad savremena zemlja, tamo naši ljudi ostaju. Ima crni, ima plavi, ima jarapa, zato naši mnogi ljudi ostaju bez braka. A i naše žene mlade na zapadu koje rade, vole da ima dijete, pije kao i tableta, kako ima dijete, troši drogu pa tablete. Vole par rad, neće ona da se pati, vole tebe. Cijelo dana ona spava, priđeće, ustaje, ide putor, glavu, žvače, te diskače. Teško ono ko dobije diskača, ženu ti cijeli život kolešću u problemu. Nije dobra ni seljanka što nosi opamke, sve su one nevjernice do Božije moći. Kad oboje cipelice, našpinka lice, ide puto priča, Sava, sad sam prava dama. Bravo priča! Treba znati sastavu. Napometi se. Šta ga piše ono? Šta piše on? Pjevačma. Nemoj. Pa ja? Kad zvrku. On sa dosta riječi laki pravi. Tako i jest. Ima Tako i jest situaciju. ovo vrijeme. Koji Tuđmane Titin generale što uradi s Posavine ravne. Zapravo ako daze Posavine ili možda za Srpsku krajinu zataju strana. Slobodana drži zaprija kad plaći jedka njegova je snajka privaka nije Marković Ante što je dinar zapku za manje. Sad se pitam, bili ste naradi kako smo ovo s devizom prolazi. O Arkane što si napravio na Vukovar kad si navalio, Vukovar je pravi domobrane, ne trpi vaših partizana. Karažić što ideš sa pala i tvoja se u tvorbi pala. Jer se Bosna ne da pobijediti, a mogu Srb podijeliti. Što uvošti praviš koridore da ima izgleda na more.
Aktualno, sve politike, sve što Pa kad je bilo na ugovoru kod nas, kaže prija sjedi i pija, tad je moj moda pjesmicu. Sjedi i pija. gdje sjedi? Kod naše druže bilo ugovor. A njegov brat je u Beću. On je profesor tamo, akademik. Pa on dvoje velike. Šiljić u Beću. Mi znamo Brajnovća jednog u Beću. Ima i ovo ko jebem ti propalu državu, a i ženu koja traži pravo. Aj, može. Da snimu. Ona se one smiju. Svako jutro da je opečen kavu. Posle podne po 2, po 3 puta, kad ustane moja žena, ona opet puta. Još mi ovako nareduje pravo da sam joj sobu usisao i da sam uka servirao. No već ima još vremena kako meni nareduje žena. Ona ode da posjeti Ivone, tamo bude po 3-4 sata, tamo bude da bi su rata. Pedro, kako punca imaš pjesmu. Na mala i moja stane pjevat, vidješ ti pjesmu. Treba punac izmisli pjesmu. Odmah i odmah si pjesmu. Odmah znaš u pjesmi odgovor ženi. Da li je u redu, da li nije? Koja pjesma, do koje dolazi, ja ću pjevat, a ti se kopazi, koja pjesma, do koje dolazi, Pjevat još sa francuski, baš i to. A kad ti to glas sada? Kad ti to glas? Za vrijeme 48. S ove strane. Kako se zove ta kajda? Kako se zove ta kajda? A jo, ovdje dođe. Ne ovo ti sve. Po špince i ono je prika i pojevi novčanje, kad odem ti ćeš imat te, ostane ljubavnice ti bude dika. Bravo, vidiš. Samo da mi očistimo ono što sam ovdje Ma jaba, ti čisti. narod dotjeramo da ja i žena čistimo. Bravo. Ljudi programa veliki program ovdje za vaše strane. Svila. Ja to baš on djesanski Koji je ona pesma da sam znao da će ovako biti, ja se nisam trebao ni ženiti. Kad sam lijepo djecu odranio, kad sam braćo zlata doživio. U to vrijeme izglednica bio. Mnoge pjesme ja sam sastavio. Ima i te pjesme. Ima to, ima dosta u glavi. Aj, što je sad. I vode ovaj. Kaže kad razmišlja to onda. Pogledat će pa donesi. Imaju sinovi išta od tog pjesništva vašega. Djeca ništa nas ne Pa zove Ljudi moji, istina je živa, jedno jutro subota je bila. To je bilo na Urana Krani, sastali se stari jarani. Sve jarani od 4 svijeta, jednom je bila 50. Sastali se da popiju pića u dvorištu kod Petra Majića. Naš Burgija i Ribar Sinjića, tu je bio Tadija Šinjića i sa njima i Moljo Brnića. Kad su tude popili po ljuto, krenuli su jednom drugom putu. Krenuli su da promijenu pića kod podruma Mijata i Vrkića. Kad su tude promijenili pića, počeli su idati tablića. Naš Burgija i Ribar Sinjića. Ribar Pečačina stara na sve strane uzajima para. I prodaje i kapu sa glavi da bi svoj povratio pare. Sad ti sad znaj gdje si bunari i ti sve skupa. Znam ja, Ti znaš. ti vi znaš, ja znam da Sve ide. je rekao znam. Pa ja znam ima i ide, znaš ko ide udija. I Burgiju. A i sebe ufatili. Pa kaj sam ja u Neka pare, mi, to sam neka mi, papa pastora, to on to. To je Burgija. Gospođo draga, šta vi imate gospodina muža, gdje ona prijenaš? Prije, draga, mi smo čuli povijesti. On se pjesme mu daje, a tebe ne. Ja, nema tebe. Na tebe se nije mislilo do duše. A jesu žena? Zato odmah ja sam pokojno. Daj, tu spokojni ljudi, nek spavaju na mir, pusti ljudi. Znači on umru.
Ko je ulog? Dobra momka ovdje stavno su moću ko koze. I on veli da mu nema para s udovicom i on razgovara. I imaju kućanicu, majku, za njom sunce napravili jaje. Svoje svoćom rasprodala pa je pare sa rakiju dala. Dodala i kasu i gure i ono gore od pinka i umre. Dodala glednu kukolnicu, sakrala je pare u stolcu. I razvali kasnije koda Đurđi kravu. Dalje oko 5.000 da radi na kravi. Ali opet dođe i u glavu jedino koda Đurđi kravu. Više nema ni krave ni vola, sam ostala jedna stara. Ako bude ružno mi nećemo. Tišina sa! Prije sad ne volimo lijepu pjesmu. Moja voljena suprugo, volimo se već godina dugo. A sada je došlo ratno stanje, svakog dana sve te volim manje. Rata bolje napravi probleme, sad se u rat pripremaju polovnjače žene. Žene se nam nogate i dobro su guzlate, jednu piju lupaj, čašu će ga oraši. Ja im jednim suce žele javaju, velim ženama oraši, neće biti za pantolona. Kad se krene u akciju, treba reći doda zadnjica povedika pa se vidi gore. Četniku dobro dođe, ima veliku metu, a kako ćeš bez zadnjice spavati u krevetu? To su ove koji stjere zborca. Zvane. Nije njegova žena, ali nije ćemo za mamu Fiju kao zahvalnost. Za Fiju je odgojila toliko djecu i rodila. Dobro, pa šta ostala? To je zahvalnost mama. Nije mi djao, Kako lijepi dječak. I to se piše još. A još se napočava. Moja naučila mati, pjevaj sine živjeli Hrvati, aj pjevaj sine živjeli Hrvati, jedan, dva, opsasa. Ovo mi je ko najmilije, ovo mi je ko najmilije, pola Bosne, pola Slavonije, ajmo Bosne, pola Slavonije, jedan, dva, osasa. Ja sam vam znao slavonske pjesme, treba vidjeti tetka, kako nema znaš vjerojatno čuperi. Zato kad dođeš u Bosnu, dođeš smisli. Oj, djede, kući priko verde, oče, baba, oj, oče, baba, dođe povede kolonopor. Oj, oče, baba, koga povede. Pjevaj, kad kažeš tako. Evo ima tu ne miješanih pjesama, koji moj prijatelj ubacuje. A sad ćemo zapjevati, brate, kako naše izbjeglice pati. Mnogi neće pričati da se vrati. Ide zrako luna, ubojica, danas ima dosta izdajica, zato ima mnogo izbjeglica. Muslimana, Srba i Hrvata se odu u prljavoga rata. Idu ljudi na sve Božje strane, a nose odrečeni rane. Isključena je struja i voda i narodu skinuta sloboda. Nije ljudi tako bilo prije da nam nije četničke armije. Eto pjesme koje more čuti, koje sluša neka se ne ljuti. To je pjesma Služane vesela, potekla iz Novoga sela. Sastavljena za naših mladića, stariji mladi naših izbjeglica, sastavio Tadija Šubića. Marijane, Rekli smo se upa sa tijetom. Niste znao se. A ja da ga ili reći. A deo ti ide vi. Neće sutra, sutra će
na konju. Pa pričajte nešto. Idete, ja idem naprijed, on mi tu. Nije spjevač, možemo mora biti budva. Pola šest. Ajde. Nema problema što se tiče mene, ja sam završio sve. Prišao moj kumon, hvala. Aj što ide, ne povede. Aj što ide, ne povede. Bravo ste na. Idete vi prijatelji. A mi se tek sad Pa idete rano, dobro. A mi sve osvetljamo, nigdje nema šlapica. Moj križ hoće idete šlapice. prije, ja. Morate ići. Nama je žena, nisam to nagrada i uvijek znam iz djeca. Svih zadovoljan. Jer dobar nam je zemlji. Kako ostaje? Zbogom prijatelja. Teško je bio dobro 10 dana.